Adqukuh xarra kattonah gubalah Ramadaanat hadawah tanih tanne kattonah Ramadaan waqsisah tanih tan nashiidadi kalah kattonah barsalukuh kafala kattonah turteh tanih tan ayyaamite sinih dayusnih nanih nan gifta Caliyo, fannaan Caliyo Ayyo lu kabnih nanih noddur haysnih noddur kula kalah kattonah Cadaake turizim biiro kattonah ta ludul kaadu ta fannaana ta barsalukuh agat xaddul girsenih yanin kaadu axwat taddeerat gabah laka haystan naabteh tanih tan taamoomi kalah kattonah cimmisnih nanih Ramadaan alsi kattonah barsalukuh micwitut taamoomil ta tursnah nanih alsa yakkeh nem sinih caagi taka tahal kattonah bixsnih nashiida kalah tanih tan kattonah taddeera disnih dayusnah dur haystennohuy kassonen luk haystan mala maskadda kuna luksna rxibisa kaye cimmoh kattonah saakuna luwanah nanmi alsi eddenih alsi asaaki Ramadaanah nammi haytoh ayrot geytinnahay barsaluk kattonah soomuh tanih tan inkeh tanih tan muslimin ummataka soom sini lamcay adqukuh away kattonah nashiidak barsalukuh soom waqsisah tanih tan nashiidadiki sinih doornih nan nashiidak cimmon nashiida haystennohuy barnaamijil kassonen sin luk haystoyta tanim yoo Maxammad Ayyoy cimmon nashiida fanah gidenno. Gifteelen Saafi, Ramadan Mubarak, Gooni Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة. أرحب بك يا شهر رمضان. بك أرجي لقاء قرب ربي. بك روحي وقلبي قد صار. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan for all Muslims. All the Quran descends in this holy month. Welcome you, O holy month of Ramadan. I welcome you, O holy month of blessings. In you I seek nearness to my Creator. For you my soul and heart has been purified. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. Ramadan, Ramadan, the month of forgiveness. Ramadan, the month of blessing. Ramadan, Ramadan, oh, the month of peace. Ramadan, Ramadan, the month of love. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر الرحمة رمضان، رمضان مبارك لكل مسلم. Saanih inti ke ayteddelo geytintanah timi TV ke Cafar fih eddah barnaamiji awayyi huddur saanih sin tatrusa geytinahni away kattonnah xiggi lakna luwanan barsalukuh abbuko suktenih tanim Ramadan Mubarak all wa kulli muslim yahnih yan kaadu nashiidak nadurah nadurul geynah nanmi barsalukah kafal kaadu diyaabis gahnih hana barsalukuh taturteh tanih tan ayyaamite dayusak nimeteh nanih nana Yaama Calo program hine kattonnah Yaama Calo barsaluk agat xaddol Oda Award gehnih yan axwa gehnin tamid gehi. Tahal kattonnah rakakayaka Cadaake turizim biiro kattonnah Wogittah tanih tan ta barsaluku yacam Calu ta axwatakah yangalinake barsaluku ille ka dayuseni yanin axwak sukteh tanim ke ta kalkaattonah caadaa ke turizim biiroku barsaluku caadaa ke caadaa daddos ke daaran daxayrih dayrekter yeni han Giftah Cayib Maxammada barsaluku agat xaddolliseni yanin dokon caadaa dokoneni yanin masxassuku ta kalkaattonah sukteh tanih tan gadabenit kaattonah ta dokonu habakraagakah taxinnake ta kalkaattonah mamaarga geysaanah yanin arakaka xaddol kaattonah ta bisle tanih tan sukteh tanih tan fannaanitteh kaattonah mamaarga akah tan taxuinna habaanah yanin taama assa kaatulu geddo aytah tanim bisxisseh yanim ke ta kalkaattonah tayseh tanih tan taama fooxaffanah aboonoh gulguluh geytimaanah yanin bisxissehi. Ta program kattatayne durenno hudeh kassonen lukastaan malay maskadday kunnamna luksin arxibsa. Yey, naharaka ku habneh nan sexul xunneh geytintemi fanni ke wani barnamij Migac Alkul sale gadda ku gaxsahay. Firuk migac keeli toh tanih ta masuulitak xulinno yanu. Marxaba, yi migaca Xabib Maxammad Xasan Dicistahay. Farrakake dowlataka caadaa ke turizim biiroku caadaa gaddaa ke daaran daxayro dayrektoret ke dayrekter hayyo. Lakal barsaluku ooda bixisseh tanih tana lifetime artist hinna kaattonah adu fannaanakak hinnan dicnan hinnan gersitli yaxeni hinna axwata Cafarrakake kaattonah caadaa ke turizim biiro barsaluku yacam Calu kani kadda fannaana yacam Calu kaattonah ta taddeera tangaluk axwakah geyanna habtu dicten tamiddigehi, ta taddeera hinna kaatton ta gudgud maxa xiilak sugeh? Marxaba, kadda micehi nummah wo Cafar xaddolu wo fannaabax koodki axwa taddeerariri kaddam missuutahiyya, agduma kaddam matanay, mangum hangi akah axewen mitan bullemi, bisollucu, annah dagoomu fannaabah koodki axwa programa ayse Ciisa lannaha, cimbo hadda annah gedissahayni erkakay xaddolu, caadaa ke turizim biiro xaddolu. Wokkeli wo Axmad Jawhari wo raacteh tan fanna badda hayya haynihi, gersimi hinnammiya annah massa kaddaa ke kunnabna xaddi xeeltah tanimi ken taamomi mattafammakaka cimbo taama 10 sana tabnehi, wo cimbo taama yabnehiyyaha, dagoom daluh maxadde geytinte, wo imiddigeh tan fannaaba alsiitaluk musiginnay, mushaharaluk musiginnay, wo saaku dayusneh nan taddeera geraka, fannaabaha dacar xaddolu mushaharakah geyaninnaha, ugugus abne, ugugus tikki macna cimbohuy, tooka makkacuku wokkeli, wayi afambo dacara wo cadik Axmad Jawharihi alsi mushahara dagana xulehi, tonna lukka hergehi, alsal mushahara. Dagoom kaabine beetah gidi, dacar kaabine beetah gidi, akah geyannaha. Alsi dagana xuleni, Ayse Ciisi dacara, tonnaha, Ayse Ciisa magaala diinisoy, yacam Calu hiriktehi, yacam Calu mushahara ana beyyo hitte, Ayse Ciisa dacar kaadu, tonnaha, madcaha abba mushahara him kaadu abenno yenihi, toysa, usaku madcanes sugunem koona numuk sukte doornes sugunemi, wo konoki mafarake cawadik suktehi, dubtel xabnes sugune, wo namma yuriffanaha, migenna laakin, usaku dagana geeloon yaana mekki balillahani sugune namma suktehi, awayi maxay, ugugus abneh nan wacdi ummatta, ken taama bulla, yo digga aytah ta wacdina, fayde haytitta, usun illen inyahan weelu kaadu yable wacdina, annaha xamaasat ke yabbire, goori ke yabbire, wonna wonna la, wacdina sukteh tan, Siciita ke afambo dacari diinus, wacdiki, mushaharat ka xulte wohok sukte, cimbo hadda woh abne sugune. Laakin, woh cimbo labne, asana tatku ahtaarigenna, inki, kahnaarigennaha, wo taddeera cagesnan fadax sugunehi, makkinnay, xarbi ke waqti xaalatiti aggeddaama makkinnay, laakin erkakaya, Cafarak fannaaba ke, gexilaaba, wagga haytaamaha, koodke axwa programa missoysuhu, erkakaya bakdabbahanam afka yaxeni sugeni, nanun kenna migaacette gaabussahaynihi, gexilaaba xaddol, fannaaba xaddol, cadarabe xaddol, wonna xaddol program kah missossa, proposal kah missossahayni. Bixat nanih na wacdina erkakaya xaddolu, tama kaadu kelibatta xarbi kaadu fanasi dokte, tohok wadihi, gersem hinnaya, le tacbine gehi, erkakaya inkitanu, to bucki ballucut xultemi taagaha, wonni makkinnay, tooka makkacuku, agat xaddol kaadu, wo Oromiyah erkakaya xaddol kulli wacdina missoysan. Oromiyah fannaabah missoysana, wo Oda Award missoysana hiyya, erkakayitteh kaadudde abnan fadditanit mana tida yenihi, wo massoyna Oda Promotion dictittatan. Massoyna, Fa kaakaytte kiyyah seqinoh neh hinan waqdina, kaakaytte kih seqineh. Wo nanu kaadu criteria hayyeh neh rubeeni. Aqwa ke koodu kah yaqeenim faddintah yannimu mannah tantaama ke ay faafayummattah yaqayu diqeh yannim. Ma diqsissoh rubeeneh yetanih. Wo diqsissoh kibba hayeh rubneh hinan waqdina afak yaabe kala, Qafarra kaakayaka, kaakaytteki doorinteh geddemi yaqamaqaloh. Maqaay abeh yan taama, agat qaddol doorisuk sugeh, usun kiben dayyusin diqsissook muddi abeh yannimuk sugteh, naddal wo giddakke koodke qaddi kah biwa inamaya, agat qaddolu kaddama faddimah yanih yan taama abeh yannimuyu, diqsissook muddi abeh iyya sugteh, afak me yaabinnoonu kaakay qaddolu, akah qaw sugeen sinni maraay, kaakaytteki dubuk Qafarra yaqeen bir. Hat yala, barsali qaddi abeh yan taama maqaay, abeh yan taama usun mangomu, luddal kuraabiyak yaqeene, maqaay, Gadde qaddoy, Ransa qaddoy, Adar qaddoy, wonna kitaab bitkubeh, miri qaddol yaqee waqdina, yaqamaqalo toh minke qaddatli. Inek Gada beena, namme Adara be, sidoqu Ransa be. Firey laqnit kih yayyaaqi. Konoy Gadde silaq Digra, inke tanuk. Took inkih tatrusseh kaadu, Qafarra kaakayaka simbil saari. Biqissaay qaddisseh yan. Fanna beyyi, ni garili imiddigeh iyya Qafar, kulli kaataarigeh. Laakin wo qaddo ni garili, gey ma geenna yanmaka, me geennaay, sinam sinni mara, ahim hinnaya, inki luddal dubuk mamaddagag yan waqdina, inkih yan konna baake, inkih yan miqima nukah yaninimi, naar qal tahim inkih kibba heh. Tohim inkih Qafar ummattah abba heh iyya, wo qaddot miyanaay, wo ni boolaay, inkih kaadu, kaakay iddaanuk, Qafar ummattah iddaanuk, Qafar shacab inkih iddaanuku, maqaay, gersi agattiinaali qaddolu, dubuk doolat hinna wo maraha, koodki aqwa missussa. Awa isa ko warsa odaa promotion massoona, qagal massoona ka doolat massoona nihin. Fanna baha, barsali qaddolu, dissimma yeenehi, sinnihi, nuntunamu qaddolu, sinaama gaddolu lakkeenih gaaboysak, doolat takkeenih gaaboysak, sinnih geeni middahak, too mara yaqeenih missusaana. Qagal gaddolu lakaat toh abta. Massoonaani toh abta. Doolat sinni gammik abta. Tonnala, sinni mara fayyali qaddolu yabbireeni, gersi maraka fayyali yammanu ke maqaasat kah yanin innaha, weru manolli miqin qaddolu kah yabbireenimi, ummattan kih tan gayye waqdina. Ummattan kih tan gayyeki, gabah loowintah tanih tan, timiddigeh tan fanna ba hinnaya, inkih tan Qafar fanna ba ke giqlaaba, eddemi laagnu diqinah hanan. Anga goyya banan diqinah, laakini, woh inkih nik raqteh, doolat gammik nik raqtah, shacbi gammik nik raqtah, nuntunamu qaddol kaadu nik raqtahay, wohu inkih iddinan gayyen faddinta, iyyaanimi qaddo maqaay, anu biri nummah yoh tontoobimeh. Profile ka kawissa ummatta fooqa makkeh waqdina, sinam sulla daffat. Annah tanimi ittaffanaha, kibbe habeh iyya gersa agattinan matana maqna. Sulla daffat tanam inkih, araq keen liqeeti. Araq obba yeh daffa yan fanaha, sinam gabah grak soolikal. Daffinak soolikal kaarubsuse. Wohu kaytaamaya, sinam wo qaddolu mannah tan qaddi leh tani, konna basiisa abtah tanimi, eddini bulle. Laakin nanu too qaddot kemma nabbirah iyyaanamay. Kalah kaattonnah jaamiqata akadda fannanwaha, doctorate qaddohu aqwa yaqeenim hilludulu Samara jaamiqat kaattonnaha, tayse tani tantaamuma kah abtannaha, sille gammu keenih yan cukul maqa qeela. Jaamiqat qaddo takka, gersi qaddo takkaya, nummaha yaqamaqalo doctorate qaddo kah yaqeen, diqtolih yan. Numu maqnahay, tukak matan kusa too qaddolu, daffissa haanamaha. 50 sanat cumri sinniki, fanni ke waanad seleh, agatak simbil saare ille kaddeeninna, kaaka ille sooleh iyya. Biqseh yannumuy. Kaalle, kaaka kah yaqoonuhu, kah taguudeh yannum kennimi taagaha. Woh inkih, ni anga goyyaake, nik raqtah tan boolaay, woh inkih fooqa fanaha, missusak abennoh iyyaanimi. Taamanum ahak wadihi, awakti qaalatnille, sam qalaalah yawwa. Ikkeli, fanna ba koodki aqwaay, fanna ba dubuk hinna giqlaabaay, tonnah tanih yan. Taamoomi, rakaakay yuqsubeh nagay. Jawwal afkana quwwa heh. Wo taamat kak qullane waqdina. Ataamat ḥarbin nammaddah maaqunit caqteh, wonnah ne korsemikkaha afkana cuwwayanihi, wo oytih gaaboysiyyake, wo taddeerah gudgudke taddeerah misoysiyyatah, gaba kakkallahayani komitekah dessahayanihi, bixal kaksugun caagideh yan. Biiro bixisseh taneh tan doko yanihi, takkeh taneh tan taamo barsaluku, adokon disaanah yanim kadda dooreluk suktehi, toh yanam kaattonnaha rakaake yal taneh tan caadaaya faayikalah taneh tan caagida barsaana as cussa ummatah fanni faci wacda as cussa baanamay. Abeenih abaanah yanin taamoomihi, adokon disseenih tonnah kaadu, abteenih tan massakatleh taneh tan taamay, adokona wayyih oddur kaattonnaha, kadda fannaano cukulakah keenih abtannah abaanah yanin. Disneh yanan dokono, Cafare dokono, awa disneh misanatah nani, fanni disseeme wacdina, fanni yakkim. Mari gammiki, intinamul abantiya, macnaha, tamuma baahay, tamukta camali, dissimteh tan eglaake dokon kaadu, mango taama abah, maxaya gidaagide, tabanke tossanata, 20ke tossanata sinnan dicnahay, Cafara dissimteh tan fanna bah caddolu, gabol ma baahinnay, nuntina moc caddolu abaanah, nuntina moc caddolu abaanan kaadu, maxay kulli nunsinni taama kakleehan maraya, dubuku gudgud yaa wacdike waanesa wacsi tag kubrisahiyyay, wo taama kaadu cadama taamacay, waktikah megeyanay, sinni manuh kahani waana mitaaga. Adokon disaanama, fanni taama waggahayta, maransa takku, cadar takku, girsin takku, disseemeh yan dokonuy, mushaaharakah hayyiheenihi, baray loco, ta taama. Akah abannaha, maxlaanah gide maxay. Aydakakan kaxawuk, ligdokeenik gablusak, tu caddolu, tahak wadi maxay, fanni, wo adokonkah disseememi dubuk gad abaanah gide hinna maxay. Filmi bixsoonu, ransa bixsoonu, racateh tan fanni taama gablusaanama, away gersi mari, fanni caddok nekkah tatreh yanimi, kaddam kah tatreh. Disseemeh yan fanni dokonu, naharan le disseenik sarma. Dissintemi fari wacdi middat le taama abtah maxay baray loco wo taamat yanin mitaaga cusban taamay wacdi abaana mitaaga. Toga makka adokonu mangon kin cambaltah, aha kodihi mango taama, sinima caddo labelon, filmi caddo labelon, faddimmatah tanih tan fanni taama caddo, tamuluk abeloonu yaanam, hadafa hayyahaynih nan. Abni maxay, awa rakaake caddol sinima kak yaanamani wayta, filmi kak yaanam rakaake. Cafar ummatah caddol matamnay. Laakin gersi rakaakaytike alle wayyaha marimiyan. Uhu tannah disseemeh yan dokonuyu doola mushaahara leh, baray loco ta taama abahiyya, ani wek sarray. Illa xabo kaattonnaha, cundaaneti sukteh taneh tan fannaano akbarittahehi, yayseh yanih dalot kaadu akah yamaatenna fanni looduluy, tonnah kaadu Cafaraka afay caadaay akah tamiddigennay, tonnah kaadu fooxa fannah yayseh yanih dalot akah yamaatennaha cundaanetah tatrussah tan farmu. Kaddam micehi, fanni keewaaney, afay caadaa gablusama cundaaneta. Cundaanetake ayyunti mangomu, eddeyan gaxalleh, eddeyan gayyeh yaa wacdena. Sinne caadan nuntina moc caddolu, abaanah nimma xalalle xabo sii taffana dissimmayyeni. Away gersi rakaakayte, cadara beh eglatani, gada beh eglatani, kitooba yatkumi mali eglatani, filmik iskiribti bixissa eglatani, ransa bixissa eglatani. Maxay? Dissimaana. Nuntina moc caddolu abba dissima wacdi dalu baaha. Dalu baaha wacdina yan gayyeni taama gabul bahtah cad micinnal takke. Toka makka cukku ta taama, nanu gabulise wayne, nanu dan gayye wayneki, ilke geddam mudicta. Fanni fari wacdi numu, fanni kaddata aydaadu tay siddige. Caada tay siddige. Af tay siddige. Kinnaani tay siddige. Isis ma tay siddige, baada ummatta tay siddige macna. Cafar ummatta tanimi, Cafar ummatta mam ummatta kinnimi, caada ma ille tay siddigemi, atabta nana manah nan aninan anga goyye. Agirinna zayat takkay, farinna takkaya, ninnek tatrussahayni, haga takka tatrussahayni, baada caddol ninni dena tadda gudicnama, nana tanna fanni cadda. Fanni kadda tay siddige wen taamama, bisoh gedde hiyya matana, mangomu, mangonna leni mittaaga fanni, wonna linke nange xillen faddinta yan mari. Laxabuhu nelluk luk sukteh taneh tan uddur kaattonnaha, ada calleh taneh tan gurrala, adda fokotin habteemihi, Gifta Xabiib Maxamed Okul Salega doko. Maskadal ne kattatahtantah koyluk Sunnihnam Production kaattonna saaqat nikkut qimi kamakkaquk illaḥbuh kaattonna saaqat mannuy away kaattonnaha yigabal tanihtan nashidadik illaḥbun nashidal sinik barsmeyyohuy. Illaḥbun nashida kaattonnaha barsaluku Biqqaalec Caraqa adḥuku Amḥara fati kaattonnaha munshid Abah inihyan nashiday, ta nashidal kaattonna ta nashida kattatal maskada kuno luksin arḥbisakay. Programal hinna kaattonnaha luksuk nihna live il sin luksuk tehtani miyo Muḥammad luksuk tehtani miyo Mukraqay Ramadan sin yamqay miqi kassoynam.